Mina nginesikhashana ngibhalile nathi tinkondlo. Kodwa abantu bajabulele nanyalo bajabulile. Mina yamhloso bekukuletha sinkwa etafuleni. Kodwa hayi sengiyabona. Bekufanele ngiphilise ngipholise emancebe abantu emhlabeni. Labasenhluphekweni. Labaphukile emoyeni. Sifakazelo saloko. Nina tinkondlo tami niyadilalela. Nibuye ningadise ukuthi iniphethe njani. Kodwa aningibongi ngalutho. Nigcina ngokungigqugqutela ukuthi angichubeke kuhle lokhu lengikwentako. Ngishintsha timpilo talabaningi. Kona lokho kulutho kimi. Noma kungangiletheli lutho. Labanye kubahlula noma emavidiyo ami sebawabonile. Kunekuthi bawalike bawashare nekuthi ke labanye beni bangifollowe bangincamela kuta ku-inbox banginanatele ngize ngijabule. Lokho nako kukhulu kimi. Noma ngisala nje ngiphukile emoyeni. Fakazi baloko ama-video aba nema-views incumbi kodwa ama-likes kude. Umthandazo wami usemunye ukuthi ngiqhubeke ngingaphelelwa ngemandla ngale nkondo ngoba mhlawumbe umdali usangibukile utayivula yakami ipompi lapho nginelithemba lokuthi nabani nabani utawukhongotela kuyo athole emanti ekuphila ngoba kwanyalo baningi labasemkhulekweni wekuthi le mpompi salichaphaka noma seyivutele eceleni nje lelo dlazana nami ekhathi sitawuphila. Empeleni mina-ke ngesikhashana ngibhalile nathi tinkondlo kodwa abantu bajabulile nanyalo bajabulile. Yami inhloso bekungukuthi ngiphilise le nkondlo leni ngikhona ke kubeka sinkwa etafuleni njengoba phela yona ke mina ngigagule njengelikhono lami. Kodwa-ke sengibonile yona-ke ingiguculile mina-ke ngaba dokotela wasemhlabeni ngijabulise walabakhathatekile dudvudi walabakhathatekile. Themba linye ukuthi ipompi lena iyawuvuleka mhlawumane ivuleka nabani nabani nginethemba lokuthi uyakukhongetela kimi siphile sonke. Mufana mgolo. Hey.